susah. Di luar. Ini anaknya ini. Ini kan saya sama. Udah lah. Iya, kamu cari kakak dulu. Oh, udah nggak apa-apa, kami udah makan tadi. Udah. Mungkin bagi sama. Adik kalian ya. Ada orang. Selamat nikmat. Sini Kak, udah kan Di sana ada apa aku? ambil. Alit. Itu Banyak lagi. Iya suaya Ngomonglah tuh. Kau di mana sih? Di school. Aku di kafe hati dan mau ini. Kau di mana? Kau mau apa itu? Benar dia. Laut.
Di makan di Pak. Ini makan. Itu salah dulu anak ambil sendro. Apa nilai dah? Oh iya balik. Ibu balik. Mana? Oke, aman. Bukan menang. Mana yang sakit tu nak? Mama si ini. Ini istri biasa. Medan ada sahu pulih batu. Ani dia Medan. Mama yoyo, Samu soya ni sini yang kenal. Sudah baik. Ini bapak ada. Ini betul. Kan bicara tadi kepala tadi daripada ni datangnya di Kuba. Oh tu nama kanan. Sekali kita kan? Kita tu main dalam ada sama. Boleh mesti berkumia tu ya. Telepon itu ada. Jadi ya. Mana yang sekali itu mana. Itu komida no. Apa? Din beto. Kalau pesta itu. Iya. Kan malam main nah. Oh main. Main. Kalau lama tu ya. Nani. Oh, siap. Kita main naik nampak. Tenaga dulu. Ano tu tu mana? Oke, aman. Ano yan na? Pulih ya ya. Hari ini keluar, kan ini bisa mau orang. Ulala raja di bawah hati. Apa ini? Umi beda. Iya. Kami dua bom, itu kan ya. Ai kali apa bukan. Erno mak bu. Kasih minum ya. Ada pipetnya enggak? Pakai tisu apa itu aja ya? Enggak ada pipet. Kamu udah di sana. Lambe habis sana nak aku. Yang gitu. Aduh, ini kan ada meja siap. Tak ada ele. Tapi lebih dari ya. Kenapa keluar? Ini bapak apa masih dora? Lupa ngomongnya ya ya. Anak nampak dulu di saya. Tahu bisa nama wan di lawan. Ada nama wan di lawan. Wan pak. Anak ulah pak. Lah. Suara kayak bahasa iya ada Sama kelas.
masakannya tapi kayak Padahal itu semua kau kan ini pas nama ini, nama ini tu nama kami yang melihat sebenarnya, macam kan kerja di bawah. Nah, salah satu tengah, sebenarnya bagi bawah. Benar nama kami ni sebab dia nama muzi, nama salah tu dia tu muzi. Bagi bawah. Dengan hari ni pun ilah kamu amarin jatuh kan. Berarti bagi bawah hari minggu. Berarti drive apa sepeda? Baduran tu Pak Uyan ni. Mana salawat mau bekali lah. Tu kalau pun usahakan kan sana magaling ko ba daw lakaw nila na Stephen na teleponnya mo ko siya naman ba berarti na sila pada kayo lumayan ni berarti lawannya lawan di luar penjara ya. Sama mati sa. Pero mga labit ang kulian ni tao, diba? Abang susok ko na tao kan? Peda. Laban ka na iya, kan masuk kasus niya no may yohin mo to ni mate. Tadi ko sila sorry. Belum meninggal. Cuma baca-bacaan mereka. Ada mereka betul seperti hati baca doa tadi. Iya. Tapi udah baca kan orang itu yang satu udah kena ininya. Iya. Apaan? Kayak gini lah rumahnya ke kamar ini yang dua ini. Bukan karena minumnya, karena tahu lah kalau udah gabung-gabung orang-orang sana ya. Karena gitu loh kalau udah mabuk ini jadi nekat. Ya. Di kamar mandi sana beli dari rumah udah makan kak, nggak mau dia aku kasih pun udah sama-sama Soalnya jadi meninggal enggak lah, belum kritis lah ya, kritis lah katanya dia bawa ke rumah sakit Indah. Nah, Pagi gitu mana? Nggak tahu juga. Dulu alun yang naik ya. Menilai di alun yang naik.
Yeso, ala daw yan, kaya gagag keluarga rin, marunong keluarga rin. Ba udah na begini, wa mikir dari kita mati na bayo. Kami lima itu mau jadi. Jadi batu jadi hati mau kata. Ini lang mga ulo. Isa po ba na rin? Bayro. Eh. Sama tahu malu kalau